Sembunyi dalam baju. Pasang kuping belakang. Nih, ada jawabannya satu persatu. Maju nih. Kalau mau tahu dalam merawa, biar abang mesti tahu kali semana. Kalau abang mau tahu namanya jawara, bisa dipastikan permainan. Iya. Asik. Bang, ini baru anaknya, belum babenya. Tuh bang, mana jawaban abang? Oh, jadi syaratnya kudu bisa berkelahi, Bang. Iya bang. Kalau begitu, Bang, bintang sawan awan, ayah hitungin 1001. Berapa banyak abang di sini punya jagoan? Nih, jagoan ayah yang bakal ngadepin satu-satu. Maya. Waduh. Eh bang, pelan dong jangan hitung. Baca rawi dulu pelan-pelan. Ayah malu sama arwahnya Bang Pitung. Kalau nggak bisa ngaji sama main pukulan. Minggir. Nih, Bang. Ayah bukan sombong, Bang. Ini jagoan ayah semenjak ada dia. Jagoan yang di rumahnya pada nunduk sama dia. Oh, saking takutnya sama dia. Dia tukang cukur, Bang. Ya, pantesan kali nunduk. Cukup jangan banyak-banyak kalau orang surut pada nyontek. Waduh. Mana lagi jagoannya keluar mereka ketakut. Ini yang mana? Waduh, tukang kelapa asal melawan aja. Sembarangan bukan tukang kelapa, tukang beras. Waduh. Kalau izinin rombongannya masuk. Jangan bisa. Kenapa? Mati tutul, mati ditusuk. Dimanin ya atuh. Kalau abang benar pengen masuk, lebuin dulu palang pintu. Oh jadi kalau masuk kudu dudukin dulu sampai palang pintu. Iya. Bang, perlu abang pakai kain, tapi kalau abang nggak sembahyang. Abang di sini nggak usah main-main, ntar sebentar lagi nyawa abang yang kena. Waduh, kalau kata Pak Camat, aku bisa mereka pagare. Iya. Sahadat paling pertama. Di sini abang jangan cari gara-gara, abang pulang rame. Waduh, bang nggak usah banyak lama, nggak usah banyak cerita. Dari mana jatuhnya cinta? Jelas dari mata turun ke hati. Iya. Hari ini kita nggak usah banyak cerita, kita buktiin siapa yang bakal mati. Wah! Mana Sakandi? Sakandi! Terus sini! Lanjut. Jangan lupa tambahin! Kayak biduan dangdut minta tambahin. One, two, two, one. Awas, jangan berkelahi dulu lu pada. Iya. Orang yang pada sunatan kita yang diadu. Waduh. Pak Camat, lagi, berkelahi lagi. Jangan lupa tambahin! Kita nggak bakal pulang sebelum sawerannya 500.000. Waduh. Ada targetnya. Makasih Pak Camat. One, two, ya. Tuh. Mana lu? One. Mainnya beneran banget. Ini dibayar pakai duit beneran. Ini beneran. Ini bukannya adik kakak berdua. Berapa istana ini punya orang lagi? Ini duit tuh akan dipungutin. Ya, dipungutin dulu. Pungutin. Lu kalau pungutin, lu pungutin, lu bukan. Waduh. Ayo pungutin lu. Lu tambahin nih. Iya. Buruan. Ya. Oh, awas. Ah! Tuh. Jagoan gue siapa sih ini? Saya Oh, iya. sekali. Ya Allah, lu harus jatuh lu. Iya. Bang, udah bang, kasihan. Kenapa? Anak yatim. Udah. Masih ada. Mana ayo? Baju hitam. Lu kewer-kewer. Ucup sama pitung mau berantem. Siapin duit buat nyawer. Weh, sekali sampai lagi duit. Pak, Pak, kalau camat, camat. Ayo, ayo. Bulan, bulan, bulan. Ya. Nih, Tuh. Weh. tangannya keras banget. Mau lembek sampai lu. Tangannya keras banget tadi. Nih, lagi nih. Diam, diam. Yang mau kalah siapa tadi? Cuk, jangan berhenti, Cuk. Itu, Bang. Sebelum Saya kita habis. menang. Udah, udah, udah. Iya. Hitung, Ucup, nggak usah berhenti, nggak usah berhenti. Mengapa bang? Lanjutin sampai duitnya habis. Kenapa? Iya mah, doain mah. Biar menang nih. Ayo panggilin ke ini nih, masjid nih. Marbot masjid nih, bangun dong. Nih, marbot masjid nih. Anak buah Ustaz Andi. Ini bukan yang kemarin jadi manusia silver. Saya anu tuh. Bang, gimana bang? Syaratnya udah ya penuhin. Apa ayam rombongan udah boleh masuk? Ayo cuma bisa bilang, mangga bukan sembarang mangga. Gua akui ini ayah lapalapin. Ayo bangga, bukan sembarang bangga. Warga gua jeruknya kayak gini yang dilapalapin. Alam masalah. Alhamdulillah, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Udah, bang. Nih sebagai hadiah kita minta taruh 5 musiknya sama Ustadz Andi. Iya. Allahumma salli wa sallim. Allahumma salli wa sallim wa zid wa adim wa an'im wa tafaddal wa barik bi jalalika wa kamalika ala zambi ibadika wa ashrafi abadik as'adil arabi wal ajam wa imami tayyibati wal haram wa tarjuman.